Merhaba arkadaşlar, Hollandaca temel cümleler 2 adlı videomuza hoş geldiniz. Örneklerimizde alleen, maar ve pas kelimelerin geçtiği cümleleri göreceğiz. Ik ben één keer in Duitsland geweest. Ik heb alleen Berlijn bezocht. Almanya'ya bir kez gittim. Sadece Berlin'i ziyaret ettim. Alleen Hendrik kan je helpen. Hij is de expert. Size sadece Hendrik yardım edebilir. O uzmandır. Waarom ben je boos? Ik heb alleen gezegd dat ik je kapsel niet mooi vind. Neden kızgınsın? Sadece saç kesimini beğenmediğimi söyledim. We hebben geen sojamelk. We hebben alleen koemelk. Soya sütümüz yok. Sadece inek sütümüz var. Hannah is alleen thuis omdat haar ouders op vakantie zijn. Hannah evde yalnız çünkü ailesi tatilde. Ga je alleen op reis? Waarom gaat Katja niet met je mee? Yalnız mı seyahat ediyorsun? Katya neden seninle gelmiyor? Ik vind het heerlijk om een avond alleen te zijn. Bir akşam yalnız olmayı seviyorum. Akşam yalnız kalmayı seviyorum. Ik drink maar één kopje koffie per dag. Günde sadece bir fincan kahve içerim. Gerard werkt maar 2 dagen per week. Gerard werkt maar 2 dagen per week. Gerard haftada sadece 2 gün çalışıyor. We hoeven maar 3 minuten te wachten. We hoeven maar 3 minuten te wachten. Sadece 3 dakika beklememiz gerekiyor. De bus komt pas over 2 uur. We moeten lange wachten. Otobüs 2 saat gelmez. 2 saat boyunca gelmez. Uzun bir süre beklemek zorundayız. Karin komt pas over 1 maand naar Nederland. Karin sadece 1 ay içinde Hollanda'ya gelecek. 1 aya kalmaz Hollanda'ya gelecek. De resultaten worden pas in november gepubliceerd. Sonuçlar Kasım ayına kadar yayınlanacak. Ik heb pas 1 kop koffie gedronken. In de pauze neem ik nog 1 kopje. Sadece 1 fincan kahve içtim. Moladayken bir fincan daha alırım. Charles wohnt past twee weken in Nederland. Charles wohnt past twee weken in Nederland. Charles sadece hala 2 haftadır Hollanda'da yaşıyor. Ik heb pas 1 e-mail gekregen van Pieter. Peter'dan az önce bir e-mail aldım. Bir e-posta aldım. Charles woont pas in Nederland. Hij is pas gearriveerd. Charles sadece Hollanda'da yaşıyor. Yeni geldi. Theo heeft pas een nieuwe auto gekocht. Theo yeni bir araba aldı. Kevin is pas 17, dus hij mag nog geen alcohol. Kevin sadece daha 17 yaşında. Bu yüzden henüz alkol alamıyor. Ik kan niet vaak op vakantie, want ik heb maar 20 vakantiedagen per jaar. Sık sık tatile gidemem. Çünkü yılda sadece 20 gün izinliyim. In deze supermarkt verkopen ze maar 2 soorten vegetarische hamburgers. Bu süpermarkette yalnızca 2 çeşit sebzeli burger satıyorlar. Gisteren heeft Gerard maar 3 uur gewerkt. De rest van de tijd heeft hij liggen gamen op de bank. Dün Gerard sadece 3 saat çalıştı. Geri kalan zamanını kanepede oyun oynayarak geçirdi. Ivo leest bijna geen boeken. Hij houdt alleen van misdaadromans. Ivo neredeyse hiç kitap okumaz. O sadece polisiye romanlar okur ya da romanlar sever. Dit is een ramp. Ik ben mijn huissleutel kwijt en ik heb maar 1 exemplaar. Bu bir felaket. Ev anahtarımı kaybettim ve elimde sadece bir kopya var. Değerli dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Tot volgende video.